हेलो एवरीवन। आज लेसन नंबर 2 फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में हम करने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ पार्टनर्स और इसी के साथ एक और टॉपिक इंक्लूड किया है दैट इज माइनर पार्टनर्स। एज आई टोल्ड यू इन द प्रीवियस वीडियो, यहाँ पे हमने पिछली वीडियो में किया था टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप फर्म्स, लेकिन इस वीडियो में हम कर रहे हैं टाइप्स ऑफ पार्टनर्स। दैट इज असेंशियल टू अंडरस्टैंड कि दोनों चीजें अलग हैं, टाइप्स ऑफ पार्टनर्स एंड द टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप फर्म। तो हमारा आज का टॉपिक है दैट इज द टाइप्स ऑफ पार्टनर्स। फर्स्ट पॉइंट इज एक्टिव पार्टनर्स। फर्स्ट टाइप इज एक्टिव पार्टनर्स। जितने भी फीचर्स हमने अपने पार्टनरशिप फॉर्म में किए हैं, ऑल दीज फीचर्स आर द फीचर्स ऑफ एक्टिव पार्टनर्स। पार्टनरशिप स्टार्ट कहां से होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल दे हैव टू कंट्रीब्यूट द कैपिटल, दे हैव टू इन्वेस्ट द कैपिटल। सो दिस इज फर्स्ट फीचर ऑफ द एक्टिव पार्टनर्स, that they are going to contribute the capital. Second is they will participate in the management, means they are going to take the decisions for the partnership firm, and they are going to share the profit and loss account. They are having the liability unlimited. Unlimited liability is there for each and every active partner. Meaning आप जानते हो अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मीन्स इफ द बिजनेस एसेट्स they are not enough to meet the business liabilities, then their personal assets will also be taken to meet the business liabilities. That is known as the unlimited liability. Means business assets as well as their personal property will be at stake to meet the business liabilities. So all these are the features of active partners. First of all, they will contribute the capital, they will participate in management, दे विल शेयर प्रॉफिट एंड लॉस। प्रॉफिट है तो भी शेयर करेंगे, लॉस है तो भी शेयर करेंगे, और उनकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होगी। मींस देयर बिजनेस एसेट्स एज वेल एज देयर पर्सनल प्रॉपर्टी कैन आल्सो बी यूज्ड टू मीट द बिजनेस लाइबिलिटीज। अब अगर आपको एक्टिव पार्टनर्स समझ में आ गए, इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज द स्लीपिंग और डोरमेंट पार्टनर्स। ठीक है, स्लीपिंग पार्टनर्स जो आपके एक्टिव पार्टनर्स की सारे फीचर्स थे, उसमें सिंपल ये वाला फीचर आप हटा दीजिए, पार्टिसिपेट इन मैनेजमेंट, राइट? तो आपका हो जाएगा स्लीपिंग पार्टनर्स। एक्टिव पार्टनर्स माइनस दे डोंट पार्टिसिपेट इन मैनेजमेंट। ओके, एक्टिव पार्टनर्स आर गोइंग टू पार्टिसिपेट इन मैनेजमेंट, बट स्लीपिंग पार्टनर्स दे आर नॉट गोइंग टू पार्टिसिपेट इन द मैनेजमेंट। बाकी सारे फीचर्स वही सेम रहेंगे। दे आर गोइंग टू कॉन्ट्रीब्यूट द कैपिटल, liability will be unlimited, and they are going to share the profit and loss. All other features are same, only one will not be there, that is they are going to participate in management. They are known as the sleeping partners. Next बात करते हैं हम सीक्रेट पार्टनर्स की। जैसे हमने यहाँ बात किया स्लीपिंग में, हमने एक पॉइंट को माइनस कर दिया तो हो गए हमारे स्लीपिंग पार्टनर्स। इसी तरह से अगर हम सीक्रेट पार्टनर्स की बात करें तो एक्टिव पार्टनर्स के सारे फीचर्स ले लो और उसमें एक फीचर ये ऐड कर लो, दैट द रिलेशन ऑफ द पार्टनर विद द पार्टनरशिप फर्म is not known to the outsider. The association of the partner with the partnership firm is kept secret. It is not known to the outsider. और बाकी सारे फीचर्स हमारे हैं एक्टिव पार्टनर्स वाले। They are going to contribute the capital, they are going to share the profit and loss account, they are going to participate in the management, and their liability is unlimited. And plus their association with the firm is not known to the outsiders. It is kept secret. तो यहां तक हमारे 3 पॉइंट्स हो गए हैं, 3 टाइप्स ऑफ पार्टनर्स हो गए। नेक्स्ट वन इज द नॉमिनल पार्टनर्स। ज्यादातर बच्चे इन्हीं पॉइंट्स में, नॉमिनल पार्टनर्स में ही कंफ्यूज हो जाते हैं, बार बार इसी की इनकी क्वेरीज आती है। तो यहाँ पे सिंपल सी बात पहले ये देखिए, दीज आर नॉट द रियल पार्टनर्स। यहाँ पे सिर्फ एक जो ऐसा पॉइंट है जो आपको थोड़ा सा अलग लगेगा, तो ये अभी समझा दिया जाएगा। ऑल अदर उनमें कोई फीचर है ही नहीं। दे आर नॉट द रियल पार्टनर्स, they are not going to contribute the capital, they are not going to participate in the management, they are not going to share the profit and loss, they only lend their name, reputation to the partnership firm. ये दो चीजें हमें यहाँ सिर्फ समझनी है। वन इज द what is the liability of nominal partners and how they are going to lend their name and reputation to the partnership firm. इन दोनों को ही आगे हमने डिटेल में किया है। बाकी सारे फीचर्स एक बार देख लीजिएगा, that they are not the partners, they are not the actual partners, real partners,
Why? Because not contributing any capital, not participating in management, and even they are not going to share the profit and loss. Only two features are there. One is that they are lending their name and reputation to the partnership firm. And second is that their liability will be there. They are not the partners, but still their liability will be there. And that is not the unlimited liability. So what will be the amount of their liability that we are going to discuss. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल नॉमिनल पार्टनर्स का थोड़ा मीनिंग और ध्यान से कर लेते हैं. These nominal partners, they are of two types. One is the nominal partners by estoppel, and the second is the nominal partners by holding out. So first of all, come to the nominal partners by estoppel. If one person is there, for example, यहाँ से आप लीजिए, one partnership firm is there, and that partnership firm is ABC. One person is there that is outsider. That outsider is named as X, right? How he will be known and when he will be known as a nominal partner. Now ABC firm, it wants a loan from the bank. With this firm, with the partners of this firm, X is going to bank to get a loan, and by his words and actions he is pretending that he is also a partner. X is pretending that he is also a partner in the ABC फर्म. उसने यहाँ पे ये मेंशन किया फर्म किसकी है, सिर्फ ABC की, बट बाय हिज वर्ड्स एंड एक्शन एक्स इज ऑल्सो प्रिटेंडिंग दैट ही इज अ पार्टनर इन द ABC partnership firm. In that case, he will be known as a nominal partner by estoppel. Second, now X is going to the bank with the partners of ABC. Now, when he will be known as the nominal partners by holding out, some differences there. Outsiders, bankers, they are believing that X is a partner. But X is not making it clear that he is not a partner. He is not making any objection that he is not a partner. In that case, he will be known as a nominal partners by holding out. देखो सबसे पहले केस तो एक यही है that ABC firm needs a loan from the bank and ABC is a partnership firm. X is a outsider. X is going with the partners of ABC to the bank. यहाँ पर बैंक में वो अपने एक्शंस और वर्ड से प्रिटेंड कर रहा है दैट ही इज अ पार्टनर. ठीक, देन ही विल बी नोन एज अ नॉमिनल पार्टनर बाय एस्टॉपेल. और सेकंड केस में उसने अपने एक्शन से प्रिटेंड नहीं किया है, बट सिंस ही इज विद द पार्टनर्स ऑफ ABC in the bank, then the outsiders, the bankers, they are believing that X is a partner in the firm. That's why he has come with the partners of ABC. और वो समझ रहा है एक्स इस बात को कि दे आर बिलीविंग दैट आई एम अ पार्टनर एंड ही इज नॉट मेकिंग इट क्लियर दैट ही इज नॉट अ पार्टनर. वो उनको क्लियर नहीं कर रहा कि मैं पार्टनर नहीं हूं. इन दैट केस ही विल बी नोन एज द नॉमिनल पार्टनर बाय होल्डिंग आउट. तो यहाँ पे तो हमने क्लियर डेफिनेशन कर ली दैट हु आर नोन एज द नॉमिनल पार्टनर्स. अब हम बात करेंगे इन दो पॉइंट्स की जो अभी हमने कहा था दैट how they are lending the name to the reputation to the firm and how their liability will be limited. ठीक है, अब यहाँ पे अगर बैंक ने बिलीव करके कि एक्स पार्टनर है ABC फर्म को लोन दे दिया तो हमारा ये वाला फीचर हो जाता है दैट दे आर ओनली लेंडिंग देयर नेम एंड रेपुटेशन टू द फर्म. वो क्लियर ही नहीं कर रहे हैं दैट दे आर नॉट द पार्टनर्स, दे आर नॉट द पार्टनर्स, दे आर जस्ट कंपनी दैट दे आर गिविंग अ कंपनी टू द पार्टनर्स ऑफ ABC फर्म. तो वो हो गए नॉमिनल पार्टनर्स और उन्होंने अपना नेम दे दिया ABC फर्म को, रेपुटेशन दे दी लोन लेने में जो हेल्पफुल थी. अब बात करेंगे हम उसकी इसी चीज की कि लाइबिलिटी उनकी क्या होगी. नाउ देयर लाइबिलिटी ऑफ नॉमिनल पार्टनर्स. देखो ABC फर्म को लोन किस लिए मिला. ABC फर्म को लोन इसलिए मिला बिकॉज द आउटसाइडर्स, द बैंकर्स, दे आर बिलीविंग दैट एक्स इज अ पार्टनर. और एक्स की रेपुटेशन इतनी अच्छी थी दैट्स व्हाई ही वेंट इन द बैंक विद द पार्टनर्स ऑफ ABC कंपनी. ठीक, तो यहाँ पे उसकी वजह से उसके कारण ABC पार्टनरशिप फर्म को लोन मिल रहा है. सो इफ द फर्म इज नॉट पेइंग द लोन बैक, अगर ABC फर्म ने लोन पे बैक नहीं किया, इन दैट केस एक्स विल बी लाइबल टू पे द अमाउंट ऑफ लोन टू द बैंक. Right? Why? Because on believing on the reputation of X, the bankers, the bank, they gave a loan to the partners of ABC partnership firm. So now X will be liable to pay the loan back.
So this will be the liability. That's why we are saying that they are not having the unlimited liability. His liability will be limited up to the amount that the bankers have given to the firm by believing that X is a partner in the firm. For example, bankers ने उनको 5 लाख रुपीस का अमाउंट लोन दे दिया है. In that case, what will be the liability of X? It will be of 5 lakhs. X is going to pay back the loan to the bank. If ABC firm, it is not going to pay it back. So this will be the liability of नॉमिनल पार्टनर. अब आपको शायद सारे पॉइंट्स इजीली क्लियर हो गए होंगे फीचर्स के. देख लीजिए, दे आर नॉट द रियल पार्टनर्स, they are not going to contribute any capital, they are not going to participate in the management, they are only going to give their name and reputation to the firm, because on believing X, the outsiders, the bankers are giving loan to the ABC firm. So this is that line. So what will be the liability? The liability will be limited. It will be up to the amount of loan that the outsiders have given. So that will be the liability of X. That will be the liability of nominal partners. Nominal partners are of two types. One is by estoppel, second is by holding out. If the person X, by his words or action pretending that he is the partner, then he is known as the nominal partner by estoppel. And in second case, if the outsiders are believing that he is a partner, but he is not objecting, he is not telling the truth, in that case, he will be known as the nominal partners by holding out. Now, let us talk about the minor partners. Minor partners, they are not at all allowed to be the partner. According to the Partnership Act 1932, in the section 30, as per the Partnership Act 1932, minors cannot be admitted as a partner. Who is known as a minor? The person who has not attained the age of 18 yet. They are known as the minor. और जैसे ही उनकी age 18 years हो जाती है, right? Then they will be known as major, and then they can be admitted as a partners. Now, if they are going to be admitted in the partnership firm, then they can only be admitted for the benefits, for the profits, right? But they cannot share the loss at all. Agar loss hai, that will be shared by all other partners. They are not going to share the loss. They will be admitted only for the benefits, only for the share in the profits. Now, when they will get the age of 18, within 6 months, it is essential for them to give a notice that either they want to be the partners in that partnership firm or not. जैसे ही उनकी 18 years की age हो जाएगी, they have to give a public notice. Within 6 months after getting the age of 18, they have to give a notice that either they want to be the partner in that partnership firm or not. अगर वो नहीं उसको कंटिन्यू करना चाह रहे हैं, then they can leave it, right? But if they are not giving any notice within this particular time, in that case, after 6 months, they will be known as a active partners. They have to bring the capital, they will participate in the management, their liability will be unlimited, same as you have done in the active partners, and they will share the profit and loss. So within 6 months, they have to make it clear that either they want to continue with the partnership firm or they want to exit. So it is all about the minor partners, that they cannot be admitted. If they are going to be admitted, they will be admitted only for the profits, only for the benefits. They have to give a public notice when they become major, when they attain the age of 18. Within 6 months, they have to give the notice that either they want to be the partners in that firm or not. If they are not giving any notice within the prescribed time, within 6 months, after 6 months, they will be known as the active partners, and all the features of active partners will be applied on them. तो इस अपने वीडियो में हमने कर लिया है पूरे टाइप्स ऑफ पार्टनर्स. नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ. प्लीज डोंट हेजिटेट. If you feel any query, any problem, don't hesitate to write it in the comment box. Thanks to all of you.